Le soleil, une poêle ardente, faisait vibrer l'air au-dessus de la poussière. Le vent, seul habitant fidèle de rédemption, charriait l'odeur rance du désespoir, du bois brûlé et d'un sang séché dont on ne parlait plus. Au loin, une silhouette apparut, un mirage noir grandissant sur la ligne d'horizon. C'était l'homme. Son Stetson bas cachait un visage que le soleil n'osait pas encore mordre. Un poncho de laine patiné par les vents et la crasse de 1000 chemins s'accrochait à ses épaules carrées. Son cheval, étoile du soir, un alezan puissant, avançait d'un pas régulier, l'indifférence calme d'une bête qui avait vu bien des villes mourir. Chaque souffle de vent charriait une promesse silencieuse de violence passée et à venir. Son arrivée n'était pas une lueur d'espoir, mais l'inévitable précurseur d'un conflit qui ne demandait qu'à exploser. Le silence pesait, lourd comme le plomb. Seul le grincement lointain d'un moulin à vent obstiné, et le hennissement las du cheval venaient le rompre. Derrière les rideaux sales des quelques maisons debout, des visages défaits apparaissaient puis s'éclipsaient, des spectres de peur et de résignation. L'homme s'arrêta devant le salon, le serpent à sonnette. L'enseigne, jadis menaçante, pendait de travers, l'une de ses chaînes brisée par la rouille et l'indifférence. Il descendit de cheval, ses gestes lents, calculés. Son regard, fendu par l'ombre du chapeau, croisa celui d'une jeune fille. Lani. 10 ans, à peine. Frêle, les cheveux noirs corbeaux tombant sur un visage aux traits fins. Ses yeux sombres, immenses, étaient des puits de douleur ancienne. Elle serrait contre elle une poupée de chiffon usé. Accroupie derrière un poteau vermoulu, elle le regardait avec une intensité curieuse, mêlée d'une terreur qui ne la quittait jamais. Elle ne dit rien. Les portes du saloon s'ouvrirent dans un grincement plaintif. L'air à l'intérieur était épais. Une nappe d'odeur rance, bière éventée, sueur et sueur mouillée, stagnait sous les poutres. Derrière le comptoir, Jedediah, le propriétaire, un homme au visage las et aux mains tachetées, astiquait un verre sans conviction, le regard perdu dans les reflets. Dans un coin, 3 hommes de la bande de Kincaid jouaient au poker bruyamment, des brutes au rire gras et au visage patibulaire. Le gros ours, un colosse à la nuque épaisse, jeta ses cartes sur la table avec un claquement sec. Les 2 autres, plus maigres mais non moins dangereux, se penchaient, leurs yeux vifs sous des fronts bas. Le claquement métallique des éperons de l'homme fit écho dans la pièce, les rires cessèrent, les cartes se figèrent, toutes les têtes se tournèrent lentement. « Un whisky » dit l'homme, sa voix basse, sans intonation. Jedediah, un sursaut secouant ses épaules, saisit une bouteille. L'homme déposa sur le bois mouillé du comptoir une petite pépite d'or. Elle scintilla un instant, la dernière lumière d'une promesse lointaine. D'un geste bref, il ajouta « Ma dernière ». Le silence retomba, plus dense, plus lourd. Les 3 brutes de Kincaid le jaugeaient, leur regard lourd de mépris et d'une curiosité prédatrice. Ours, le colosse, le dévisageait, un sourire moqueur étirant ses lèvres épaisses, un défi silencieux dans ses yeux de bête. L'homme but son whisky d'un trait, sans un mot, sans un geste superflu. Ses yeux, sous le bord du Stetson, restaient impénétrables. L'attente se tendit. Dehors, le soleil lourd et implacable écrasait la rue. Devant le saloon, Lani s'était accroupie. Ses mains d'enfant, fines et agiles, posaient avec une précaution religieuse de petites figurines de bois sur un rebord de fenêtre écaillée. Un cheval au cou tendu, un aigle aux ailes stylisées. Elles étaient simples, mais taillées avec une âme. Du saloon sortirent 2 des hommes de Kincaid, Pistolero, maigre et cruel, et le rat, à la nervosité d'un canidé. Leur rire gras, gorgé de whisky, déchirenta le silence étouffant. Le gros ours resta dans l'embrasure, son imposante silhouette barrant la lumière, son regard attentif fixant l'étranger à l'intérieur. Pistolero aperçut Lani. Son regard s'illumina d'une malice sournoise. Il s'approcha, ses bottes soulevant des volutes de poussière. « Tiens, la petite sauvageonne, dit-il d'une voix traînante, tu vends tes gris-gris d'Apache ? Pour qui ? Les fantômes de tes parents ?» Lani recula, ses pupilles sombres s'emplissant de terreur. Elle serra contre elle sa poupée, une armure dérisoire. « Elle ne dit rien, la petite, » ricana le rat, un rictus découvrant ses dents jaunies. « C'est pratique, pas de plainte. » Pistolero saisit l'une des figurines, un petit corbeau. « Ça vaut rien, rien que des copeaux, comme tout ce qui sort de ta race. » Il serra le corbeau entre ses doigts épais. Un craquement sec et déchirant résonna dans l'air immobile. La figurine se brisa. Lani étouffa un petit son,
un sanglot arraché à son silence forcé. Des larmes silencieuses glissèrent sur ses joues poussiéreuses. Pistolero tendit la main vers une autre sculpture. À l'intérieur, l'homme, toujours accoudé au comptoir, avait tout vu. Son verre de whisky, vide, reposait devant lui. Pas un muscle de son visage ne trahissait d'émotion, mais ses yeux fixaient la scène avec une intensité glaciale. Dehors, Pistolero leva la main pour briser la prochaine figurine. Mais une ombre, plus dense que celle du soleil, s'étendit sur lui. L'homme était là. Il avait franchi le seuil du saloon avec une discrétion surnaturelle. Sa main droite, relâchée, était posée près de la crosse de son revolver. « Qu'est-ce que tu regardes, étranger ?» dit Pistolero, son sourire s'effaçant. « Ça ne te regarde pas. » L'homme baissa les yeux vers Lani, puis vers la main de Pistolero sur les figurines. « Lâche ça !» Le rat rit nerveusement. « Tu vas faire quoi, grand-père? Elle est à nous, ses idoles aussi. » L'homme fit un pas lent, mesuré. Pistolero, hésitant, tira son couteau. « Tu veux te mêler de ce qui te regarde pas? Tu vas le regretter. » L'homme ne scia pas. Sa main libre se leva légèrement, un geste simple vers l'intérieur du saloon, vers le comptoir de Jedediah. J'ai payé. Le sens, plus lourd que les mots, résonna. Il avait payé pour cela, pour ce moment, pour que Lani soit laissée en paix. Pistolero, le visage durci, lâcha la figurine, elle tomba dans la poussière, intacte. Le gros ours, toujours à l'entrée, émit un grognement bas. Il avait compris. L'homme ramassa la figurine et la tendit à Lani. Ses doigts effleurèrent les siens. Lani leva ses yeux vers lui. Plus de terreur, seulement une intense gratitude silencieuse. Les deux brutes reculèrent, la haine brûlant dans leurs regards. « Ce n'est pas fini, étranger, » murmura Pistolero. « Kincaid n'aime pas qu'on touche à ses affaires. » L'homme ne dit rien. Il avait pris sa place dans Redemption. Il avait choisi son camp. Quelques jours plus tard, le silence était plus lourd qu'avant, chargé d'une attente malsaine. Le whisky de l'homme, inachevé, trônait sur le comptoir du saloon. Assis seul à une table, il observait la rue à travers la vitre sale. Il attendait. Une caravane de Kincaid, lourde de marchandises volées, traversa la rue, soulevant un nuage ocre. Des hommes au visage buriné par le vice la gardaient, leurs fusils reposant sur leurs cuisses. Lani était assise à l'ombre d'un auvent déchiré, disposant quelques nouvelles figurines sur un carré de toile. Il y avait une once d'espoir dans ses yeux, une trace de détermination nouvelle. Mais l'espoir était une denrée rare à Redemption. 3 cavaliers se détachèrent du groupe, le gros ours, Pistolero et le rat. Leur regard était fixé sur Lani. Le gros ours arrêta son cheval juste devant elle, son ombre l'engloutissant. « Tiens, la petite apache !» dit-il de sa voix caverneuse. « On dirait qu'on a trouvé un nouveau protecteur, hein ?» Un qui n'a pas compris les règles. Il descendit de cheval. Le rat donna un coup de pied dans la toile. Les figurines volèrent en éclats. Lani ne fit aucun bruit, mais une larme silencieuse coula sur sa joue. Elle tremblait. Le gros ours tendit une main épaisse vers la poupée qu'elle serrait. « Et ça, c'est fini. Tu vas nous suivre, petite. Kincaid a un travail pour les orphelines comme toi. Un travail qui paie en silence. » Un bruit sec, le grincement d'une porte de saloon. L'homme se tenait sur le seuil, sa silhouette découpée par le contre-jour. Sa main droite reposait à plat sur sa hanche, à quelques centimètres de la crosse de son revolver. « Laissez-la, » dit-il, sa voix basse et grave coupant le silence. Le gros ours lâcha un rire guttural. « Tu as payé ta dernière pépite, étranger. Ça ne t'achète pas la ville. La petite, elle nous appartient. » L'homme fit un pas hors du saloon, vers le soleil. Non. Le silence retomba, profond. Le gros ours hésita, son poing serré. La bravade vacillait. Il recula d'un pas lourd, ses hommes le suivirent. Ils remontèrent à cheval et partiraient dans un nuage de sable, les regards noirs fixés sur l'homme. L'homme resta immobile un instant, puis s'agenouilla devant Lani. Il ramassa les morceaux de bois brisés. Rien à faire. Mais ses doigts effleurèrent doucement la joue de la fillette. Elle ne tremblait plus. Ses yeux le fixaient, une étincelle de résilience nouvelle forgée dans la confrontation. Il avait acheté plus qu'un verre avec sa pépite, il avait acheté un combat. Et il venait de l'accepter. Le soleil, un œil rouge et injecté de sang, commençait sa lente descente. Sans un mot, l'homme fit signe à Lani de le suivre. Elle obéit, le conduisant vers une cabane branlante à l'écart, celle où elle vivait. À l'intérieur, dans la faible lumière du crépuscule, il s'agenouilla. Il observa Lani, la poupée de chiffon serrée contre elle.
Il tendit la main et caressa ses cheveux noirs. Lentement, Lanny lâcha la poupée. Ses doigts fins saisirent le bord de sa robe usée. D'un geste presque rituel, elle la souleva, révélant son dos frêle. L'homme retint son souffle. Là, sur sa peau pâle, s'étalaient de vastes cicatrices anciennes, des marques de brûlures profondes qui couraient de son omoplate jusqu'à la base de son cou. Elles étaient atroces, rappelant la forme d'une marque de fer, une horreur muette. L'homme sentit une morsure glacée lui étreindre les tripes. Ce n'était pas seulement des blessures, c'était la raison de son silence. Un cri qui n'avait jamais pu s'échapper, gravé dans sa chair. Il ferma les yeux un instant. Tout prenait un sens plus sombre, plus profond. Il rouvrit les yeux. Son visage, déjà marqué, s'était durci, taillé dans la roche. Il n'y avait plus de questions dans son regard, seulement une certitude froide et inébranlable. La lutte qu'il avait acceptée n'était plus un simple conflit de volonté. C'était une dette. Il sortit de la cabane. L'obscurité commençait à engloutir la ville. Une guerre silencieuse venait d'être déclarée, et cette fois, il n'y aurait pas de retour en arrière. Cette nuit-là, il se rendit au saloon. Les 3 hommes de Kincaid étaient là, leurs regards le fixant comme des vautours. « Alors, l'étranger ?» dit le gros ours, sa voix saturée de malice. « Tu as trouvé ton chemin ou tu t'es perdu dans la nuit ?» L'homme s'approcha du bar, but une gorgée de whisky. Il se tourna lentement vers l'ours. Ses yeux étaient des charbons ardents dans la pénombre. « Je ne me suis pas perdu, j'ai trouvé. » Le sourire de l'ours vacilla. « La nuit est longue ici, étranger. » L'homme le regarda droit dans les yeux. « Le jour sera plus long. » Un silence mortel tomba. L'homme se détourna et sortit. Plus tard, sous la lune pâle, sur une colline dominant Rédemption, il sortit son revolver. Le métal brillait froidement. Chaque mouvement était précis, un rituel répété 1000 fois. Il l'ouvrit, vérifia les chambres, le remonta. Le claquement sec du mécanisme était un serment scellé. La peur avait laissé place à une colère froide, cristalline. Le lendemain matin, le soleil perçait les vitres sales du saloon. L'homme était assis à sa table, un café noir devant lui. Lanny était dehors, une petite sentinelle silencieuse. Jedediah, le propriétaire, s'approcha, le visage creusé par l'angoisse. « Elle ne parle pas, » murmura-t-il. « Jamais. Pas depuis... Kincaid. Il a pris les terres. L'eau. » La main de Jedediah tremblait en versant un whisky. Les Apaches, sa famille, celle de Lanny. Kincaid les a massacrés, tous, devant elle. Il se pencha sur le comptoir, sa voix un secret trop lourd. Elle avait 6 ans. Kincaid lui a juste arraché la langue, avec un couteau, pour qu'elle ne puisse pas raconter, pour qu'elle soit un exemple. Le récit tomba dans le silence. L'homme ne sia pas. Une flamme froide s'alluma au fond de ses pupilles. Kincaid n'était pas un simple bandit, mais un monstre. Il se leva et sortit dans la lumière crue. La colère froide avait trouvé sa cible. La vengeance était une certitude. Kincaid paierait. Pour l'eau, pour le sang, pour la voix volée de Lanny. Le soleil montait, implacable. Les rues étaient désertes. L'homme apparut, marchant lentement, délibérément. Chaque pas était un coup de marteau sur le silence. Il entra dans le saloon principal de Kincaid. La porte grinça. Kincaid était assis à une table de poker, un sourire narquois sur son visage gras. « Eh bien, l'étranger, tu as pris goût à notre poussière ?» L'homme ne répondit pas. Son regard s'arrêta sur le monstre. Lanny. Le mot fut un murmure qui résonna comme un coup de tonnerre. Le sourire de Kincaid vacilla. « La petite squaw, dit-il. Ça ne te regarde pas, ce ne sont que des bêtes. Ça me regarde. » Kincaid jeta son verre et sa main glissa vers son revolver. Le mouvement fut presque invisible, un éclair. 2 détonations se superposèrent, assourdissantes. Kincaid s'effondra sur la table. 2 points rouges fleurirent sur sa chemise. Ses yeux restèrent ouverts, vides. L'homme était immobile, son colt fumant toujours. Les hommes de Kincaid, figés par la terreur, lâchèrent leurs armes. L'homme sortit du salon. Le gros ours et les autres sbires étaient déjà en fuite, courant comme des lâches vers l'horizon. Il se dirigea vers son cheval. Lanny était là. Elle le regardait, ses grands yeux sombres fixés sur lui, sans peur cette fois, mais avec une intensité insondable. L'homme monta en selle. Il sortit une pépite d'or, la dernière. Il la jeta doucement vers elle. Elle tomba à ses pieds, brillante dans la poussière. Un symbole silencieux, une promesse. Puis, il tourna son cheval. Il jeta un dernier regard vers Rédemption.
le hameau qui venait de retrouver une ombre de son nom, et s'éloigna au pas. Sa silhouette rapetissa, solitaire sous l'immensité du ciel, et disparut à l'horizon. Lanny resta seule dans la rue. Elle ramassa la pépite d'or. Elle la tint dans sa petite main, chaude, pleine de poids et de promesses. Son regard suivit la ligne où l'homme avait disparu. Elle était toujours muette, mais le silence qui l'entourait avait changé de nature. C'était un silence d'espoir, non plus de terreur. Le vent souffla, charriant de nouvelles histoires.